Se hnangv nor mbuo yiem naaiv mv baac mbuo oix se gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, mv baac wuov se gorngv norm nyungc zeiv bun mbuo buatc cingx youz mbuo huaav, mv baac go nyei, mv baac se daaih taux, oix taux jienv dorh zingx hnaangx la'haaix, dorh ziex Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Zinh ndaangc maaih i dauh mienh. Maaih dauh se tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh hnangv. Mv baac maaih dauh se butv-zoih mienh, zoux saeng-eix hlo nyei mienh yiem naaiv, yiem norm deic-bung naaic. Maaih norm ziangh hoc ninh zoux saeng-eix. Mv baac dauh Tin-Hungh nyei mienh aah, Tin-Hungh nyei mienh aah, ธรรมดา Yesu mienh hnangv. Mv baac mingh buangh dauh butv-zoih mienh nor, ninh gorngv mbuox dauh butv-zoih mienh, Yie maaih joux waac naaic meih. Mv baac maiv hiuv duqv gorngv meih haaix zanc maaih ziouc dau, yie mv nangc hiuv. Se gorngv meih haaix zanc maaih qangx dau nzuonx. Ninh fiev kuaaiv zeiv nor, faix nyei, bun wuov dauh butv-zoih mienh. Fiev naaiv Maako Sou, mbuo buatc hnangv naaiv Maako Sou naaiv oc, wuov 8 zaang 36, 37 yiemc sou bun jienv wuov dauh butv-zoih mienh. Se gorngv meih haaix zanc maaih qangx meih dau nzuonx bun yie oc. Yie haiz oix meih dau yie mv joux waac. Liuz nor dauh butv-zoih mienh ninh zoux saeng-eix mienh, ninh se maiv qangx nyungc, mv nangc maaih qangx, mv baac ninh zorqv daaih dapv jienv ninh la'mbuoqc daaih jienv nzuonx mi'aqv. Liuz nor ninh nzuonx mingh, maiv duqv ninh haaix zanc cingx dau nzuonx yaac mv nangc hiuv. Mv baac mbuo buatc jienv nyei dongh hnangv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc Maako Sou 8 zaang 36, 37 naaiv, mbuo zanc-zanc haiz jiex nyei mv deix Ging-Sou nyei waac. Mv baac ih hnoi nor se mbuo oix, mbuo mouz dauh Yesu mienh yiem naaiv nyei mienh mbuo dau mv joux waac mangc gaax hnangv haaix nor. Mbuo mv zeiz zuqc dau bun haaix dauh muangx, mv baac mbuo dau bun mbuo ganh muangx. Hnangv haaix nor dau taux Tin-Hungh mv joux waac nyungc se mbuo doqc yiem Maako Sou, yiem 8 zaang 36 yiemc. Liuz, dangh mbuo doqc mingh taux 37 oc, ninh gorngv, Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih jaax-zinh fai? Hnangv nor mbuo naaic mangc gaax, mbuo naaic mbuo ganh, mouz dauh mbuo Yesu mienh mbuo zuqc naaic mangc gaax mbuo ganh. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaic mbuo lorz ziex nyungc. Lorz taux dongh wuov mbuo oix duqv nyei, lorz taux dongh mbuo oix lorz nyei, lorz taux dongh mbuo maaih nor, jangx mbuo a'hneiv jiex yiem mbuo nyei maengc nyungc. Liuz, mv baac wuov, mbuo hnamv mangc gaax ih zanc naaiv mbuo duqv daaih nyei maaih mbu'ziex nyungc. Aeqv, mangc gaax mbuo aengx lorz jienv wuov ndaangc mingh, aengx mangc gaax mbuo aengx maaih mbu'ziex nyungc mbuo qiemx zuqc. Mv baac dongh mv deix Ging-Sou naaic gaax, naaic mbuo ih hnoi, mv deix Ging-Sou naaic mbuo naaic gaax, se gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei nyungc-nyungc, mv baac mbuo zuqc guangc mbuo nyei maengc nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz? Jienv nyei, mbuo mienh muoz-doic. Maaih i dauh janx zuqc lottery yiem naaiv Janx-Aa^me^li^gaa deic-bung, nitv jienv 2 hnyangx. Mv dauh janx naaiv, ninh zoux gong, ninh zoux gong nzaaux la'fapv nyei gong hnangv. Ninh nitv jienv zuqc 2 hnyangx lottery, daauh hnyangx ninh zuqc duqv 360 million dollar. Dieh hnyangx ninh aengx dongh naaic ninh aengx zuqc nzunc, mv nzunc duqv 200 million hnangv. Ninh hnamv jienv taux gorngv, yie se gorngv yie duqv mv deix nyaanh naaiv, yie ndongc naaiv camv naaiv, 2 hnyangx zuqc mbu'ziex 50 million dollar, 500 lengh mienh nyei dollar naaiv, yie hnangv haaix nor zoux? Ninh oix mbenc cuotv deic-bung mingh nziaauc, mingh taux ziex norm deic-bung mingh nziaauc. Ninh ganh yaac maiv niouv ciex ndaix, mv baac ninh maaiz nziangx ciex ndaix an jienv hlo nyei. Mingh haaix ndau caux aengx cingv mienh tengx ninh niouv ciex ndaix. Lutv yaac longx nyungc horngh, mbuo hiuv duqv fai? Ninh nyei maengc naaic duqv nzengc daaih. Mv baac jaa-jaang 5 hnyangx lungh ndiev ninh aengx zaaux nzengc deix nyaanh mi'aqv. Liuz ninh zaaux nzengc ninh nyei nyaanh weic zuqc hnangv naaiv ninh fungx mienh lo haaix mingh zoux duqv wuov ninh oix zoux nyei, zoux haaix nyungc dongh ninh buatc ninh oix mangc nyei, dongh haaix nyungc longc, dongh haaix nyungc dongh ninh oix longc nyei, ninh maaiz taux nzengc daaih an jienv ninh biauv. 5 hnyangx lungh ndiev, nyaanh naaiv nzengc mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, oix zuqc aengx nzuonx daaih hnangv nor, nzuonx daaih aengx mingh tov zinh ndaangc wuov dauh gong-ziouv dongh ninh duqv lottery liuz ninh cuotv gong mingh naaic, tov dauh gong-ziouv aengx bun gong ninh zoux. Wuov dauh gong-ziouv gorngv mbuox ninh, zuov jienv yie haaix zanc maaih gong koi yie maanc mbuox meih. Daaih yietc liuz mv maaih gong koi, ninh oix zuqc benx ndau jauv-hlen nyei mienh mi'aqv, homeless mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc zinh nyaanh naaiv haih maaiz mbuo zoux dorngc, haih maaiz mbuo zoux dorngc nyei jauv, maaiz ziex nyungc waaic nyei jauv. Mbuo buatc hnangv nor cingx daaih mv dongh mv joux Ging-Sou naaic taux mbuo mouz dauh Yesu mienh nyei maengc. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo sienx Yesu mv baac dorh mbuo nyei maengc, ziangh maengc mingh guangc ziex nyungc henh dorngx oc, dongh maiv lamh longc nyei. Mbuo bietv ziex nyungc dongh wuov maiv tengx duqv mbuo duqv longx nyei jauv. Hnangv ih zanc nor, yiem Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, se gorngv meih duqv nzengc lungh ndiev maanc muotc nyei ga'naaiv, mv baac meih zuqc guangc ziangh maengc, maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo mienh muoz-doic naaiv, mbuo naaic mbuo ganh maaih haaix nyungc eix leiz nyei fai? Se gorngv mbuo duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv oc, lungh ndiev nyei ga'naaiv naaiv nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo jangx zuqc wuov zanc maaih Ziouv Yesu jiex liuz leiz nyei ziangh hoc, Saadaan dorh Yesu mingh seix. Saadaan gorngv mbuox Ziouv Yesu, meih gueic njiec baaix yie maah! Se gorngv meih gueic njiec baaix yie nor, naaiv lungh ndiev nyei ga'naaiv yie bun nzengc meih. Mv baac Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox Saadaan, Saadaan aah! Yiem naaiv lungh ndiev mbuo horpc zuqc buoqc zaangc baaix Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh mbuo maiv maaih horpc zuqc baaix haaix dauh. Hnangv ih zanc nor mbuo baamh mienh naaiv ih jaax hnoi mbuo nzengc buatc baaix mv deix ga'naaiv oc. Baaix mbuo oix longc nyei ga'naaiv, baaix mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv, baaix zuqc mbuo mengh dauh. Mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc nyei. Dongh naaiv ba'horn nor, tin mbuo buatc Donald Trump hnangv nor gorngv, ninh gorngv, weic zuqc dengh dengh maaih nzaic zingh la'nyauv haic nyei ziangh hoc, Donald Trump gorngv yietc joux waac, yie ganh buatc jienv haic yiem joux waac. Ninh gorngv, yie mbuo mv gunv yiem naaiv zoux Congress nyei mienh, zoux hungh jaa nyei mienh, yie mbuo mv zeiz baaix hungh jaa, mv baac yie mbuo baaix Tin-Hungh. Donald Trump ninh gorngv joux waac bieqc jienv ndau Facebook, mbuo mienh muoz-doic buatc. Mbuo buatc jienv nyei, mbuo buatc yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo lorz nyungc-nyungc duqv nyei, mienh muoz-doic, mbuo lorz haaix nyungc duqv nyei, mv baac mbuo mv gunv duqv guangc nzengc, guangc nzengc mbuo nyei ziangh hoc weic bun mv deix ga'naaiv. Hnangv nor mbuo buatc dongh mv deix Ging-Sou ninh cingx gorngv, maaih ziangh hoc dorh ganh nyei maengc, ziangh maengc mingh tiuv taux mv deix baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo dorh mbuo nyei ziangh maengc mingh tiuv taux baamh gen nyei ziex nyungc. Dorh mingh tiuv taux dongh mbuo mv horpc zuqc tiuv nyei ga'naaiv oc. Mbuo mv horpc zuqc wuov duqv nyei ga'naaiv, mbuo zorqv ziangh maengc mingh tiuv taux duqv oc. Mbuo buatc zinh ndaangc Yaakopv, mbuo i muoz, Yaakopv caux Esaau hnangv haaix nor. Esaau se dorh yietc donx dopc kuqv fai hnaangx fai haaix nyungc mingh tiuv ninh nyei dorn la'gauv. Maaih norm hnoi Esaau mingh jiex saau lomc hnangv, ndo wuov mbuo mienh muoz-doic mingh saau lomc buonv gemh nyei mienh nor, nzuonx taux biauv buatc Yaakopv hnyouv sie. Buatc ninh ganh hnyouv sie lorqc, buatc ninh nyei youz Yaakopv zouv jienv hnaangx kuv gau, ninh gengh hnyouv sie haic. Mv baac ninh gorngv mbuox dauh, mbuox ninh youz, meih bun deix hnaangx yie nyanc, mbuo hiuv duqv nyei fai? Yaakopv yietc dauh guai nyei mienh, ninh gorngv mbuox ninh nyei gorx Esaau gorngv, Gorx aac, yie bun meih nyanc nyei mv baac meih zuqc maaih เงื่อนไข bun yie, meih zuqc laengz nyungc waac bun yie. Mbuo mienh waac gorngv, oix zuqc laengz nyungc waac bun yie, yie bun meih nyanc ih zanc. Ninh nyei gorx gorngv, Meih oix yie laengz haaix nyungc bun meih? Haaix nyungc yie yaac laengz nzengc nyei. Da'faanh meih bun donx hnaangx yie nyanc beuv deix hnangv. Mv baac hnangv nor, Yaakopv gorngv mbuox Esaau, Se gorngv yiem ih zanc meih laengz nyei waac, meih laengz bun yie benx dorn-la'gauv. Aeqv, meih mv gunv meih ih zanc benx jienv dorn-la'gauv, mv baac meih laengz benx youz, bun norm leiz yie benx la'gauv nor, dorn-la'gauv nor, yie bun meih nyanc aqv. Esaau norm ziangh hoc ninh haiz maiv jienv yietc deix dorn-la'gauv fai dorn da'naix fai haaix nyungc ninh maiv jienv. Weic zuqc zoux haaix nyungc mv jienv? Ninh mv hnamv taux nqa'haav Tin-Hungh ceix fuqv nyei jauv. Ninh mv hnamv taux ninh ziangh maengc duqv longx nyei jauv. Mv hnamv taux nqa'haav hingv hnangv haaix nor weic dorh la'gauv nyei mengh nyungc. Mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo sienx Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei dongh norm eix leiz. Mbuo hnamv taux gorngv naaiv baamh gen nyei jauv maaih ndau wuov gauh jienv jiex mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo dorh mbuo nyei ziangh maengc mingh tiuv camv nyungc haic, tiuv taux zuov taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih jangx duqv gorngv, o, Tin-Hungh gauh longc jienv mbuo nyei zoux mv deix jauv, zoux mv deix henh dorngx nyei jauv, zoux mv deix henh sic nyei jauv. Wuov nzunc hnoi mbuo aqc duqv tiuv maiv nzuonx aqv. Mbuo buatc Esaau nqa'haav daaih hnangv nor, Esaau nyiemv jienv mingh tov ninh nyei dorh la'gauv nyei mengh mv duqv aqv, tov mv duqv nzuonx aqv. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei, mbuo mienh muoz-doic, dongh hnangv nor cai dongh mv deix Ging-Sou cai mbuox mengh mbuo gorngv, se gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei nyungc-nyungc mv baac mbuo guangc ziangh maengc maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, ninh gorngv Ziouv Yesu buatc mbuo nyei ziangh maengc maaih jaax-zinh oc, cingx daaih daic weic div mbuo. Ziouv Yesu yiem tin-dorngh guoqv buatc mbuo baamh mienh naaiv mouz dauh naaiv maaih ziangh maengc nyei jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo mienh muoz-doic maaih deix mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv nangc hiuv taux gorngv mbuo ganh maaih jaax-zinh ndongc haaix. Maaih deix ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux Janx-Taiv waac gorngv ปมด้อย, kungx hnamv taux mbuo ganh naaiv maaih haaix nyungc jaax-zinh nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv. Mv gunv baamh mienh funx mbuo mv maaih haaix nyungc jaax-zinh, mv baac mbuo ganh zuqc hnamv taux mbuo yietc dauh maaih jaax-zinh nyei nyungc. Mbuo mv zeiz maaih jaax-zinh yiem baamh gen, mv baac mbuo maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo baamh mienh nyei maengc, mbuo Yesu mienh haaix dauh se zeiz, se gorngv mbuo ganh hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo laanh mienh naaiv maaih eix leiz nyei, maaih jaax-zinh nyei nyungc. Value. Hnangv ginv waac maaih mbuo nyei value, mbuo nyei self naaiv. Mbuo yiem lamz nyei jauv mv la'guaih guangc aqv, mienh muoz-doic. Mbuo buatc maaih mienh camv yiem lamz naaiv maaih sung-sangv oc, mingh caux naaiv caux wuov, zoux naaiv zoux wuov, dongh mv deix naaiv. Mv nangc hnangv nor zoux weic zuqc ninh mbuo funx gorngv yie mbuo maaih jaax-zinh nyei nyungc. Yie maaih laanh mienh, maaih laanh mienh ninh gorngv naaic gaax yie, meih mingh saau lomc naaic, meih ganh nduqc dauh mienh naaic mingh ziex hnoi naaic, meih hnangv haaix nor meih mv gamh nziex? Mbuo naaiv maaih jaax-zinh nyei, la'guaih mingh daic ndau lomc naaiv mv duqv aqv. Yie gorngv mbuox ninh, zeiz nyei, meih gorngv maaih jaax-zinh naaiv zeiz nyei. Mv baac yie weic zuqc yie mv nzauh heix gorngv yie mingh daic jiex lomc, mv baac yie buatc daic mv biauv nyei gauh camv hnangv mbuo hnoi gorngv jiex nor. Daic mv biauv gauh camv, maengx fai heuc mienh camv gorngv mbuo daic ndui ndui, daic jiex yie buatc maaih buo norm ziepc nzaangc jaax jiex daic jiex lomc hnangv naaic. Hnangv nor mbuo mv zeiz gorngv funx mbuo mv maaih jaax-zinh mbuo cingx mingh saau, mv baac mbuo funx gorngv mbuo nyei jaax-zinh maiv zeiz daic jiex lomc. Mv baac maaih norm hnoi nziex daic mv biauv nyungc. Hnangv nor mbuo buatc maaih mienh ih zanc naaiv mbuo longx-longx daaih zaah mangc, tov mbuo guangc zuiz. Maaih mienh mbuo maiv oix tov zuiz, mv oix mingh daic ndau hungh morz fai mienh gox biauv, ninh laengz tov daic biauv caux fu'jueiv, weic zuqc ninh mbuo haiz maaih jaax-zinh yiem taux gu'nyuoz biauv, maaih jaax-zinh caux fu'jueiv, ninh mbuo tov daic yiem gu'nyuoz biauv. Mbuo mienh muoz-doic mbuo fih hnangv nyei, mbuo zuqc mbuo sienx Yesu mienh hiuv duqv gorngv mbuo laanh mienh naaiv mbuo maaih jaax-zinh nyei. Mbuo mv zeiz la'guaih yiem, mv zeiz la'guaih caux, mv zeiz la'guaih yiem, mv la'guaih dorh mbuo nyei ziangh maengc mingh tiuv pa'li pa'laaix. Hnangv nor cingx dongh mv deix Ging-Sou ninh mbuox mengh gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, cong-mengh fai, zoih buv fai, zinh nyaanh fai, mengh hoc mengh dauh fai, mv baac mbuo dongh mv deix mbuo duqv mv baac se gorngv mbuo guangc ziangh maengc nyungc mv duqv. Mbuo mv longc mv deix ga'naaiv benx jienv, mv baac mbuo zuqc longc Tin-Hungh benx jienv yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, ninh gorngv dongh deix Ging-Sou ninh gorngv maaih mienh oc, maiv hiuv duqv ganh nyei ziangh maengc maaih jaax-zinh. Maaih ziangh hoc mbuo baamh mienh mv hiuv duqv ganh nyei maengc maaih jaax-zinh. Hnangv mbuo buatc maaih deix mienh la'guaih mingh taux zorqv ga'naaiv nyatv ndiev guaix hlang tiux njiec ga'ndiev. Maaih deix guaih jouh tiux njiec ga'ndiev. Hnangv nor naaic mbuo buatc mbuo mv hiuv duqv maaih ziangh maengc ndongc haaix jaaix yaac la'guaih dorh mingh zaaux deix hin mbienx. Se gorngv mbuo Yesu mienh, mienh hiuv yaac baac, mbuo Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh maengc maaih jaax-zinh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo naaic, Tin-Hungh nanv mbuo cuotv daaih zuangv jienv Tin-Hungh nyei fangx zeiv naaiv. Mbuo maaih jaax-zinh, mbuo maaih jaax-zinh mv zeiz weic mbuo ganh, mv baac mbuo maaih jaax-zinh weic Tin-Hungh, se mbuo maaih jaax-zinh, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo jaaix nyei, mienh muoz-doic. Mbuo maiv la'guaih zaaux mbuo nyei hin mbienx, mbuo nyei maengc mingh dorngc jauv, mv baac bun Tin-Hungh dorh mbuo. Hnangv ih zanc nor, mbuo aengx mangc yiemc. Jangx mbuo doqc wuov nyei 36, mv baac ih zanc mbuo doqc 26 mingh taux 33 naaiv ndaauv nyei oc. Wuov da'betv zaang mv baac mbuo mangc gaax wuov 26 mingh taux mbuo mangc 27. Naaiv ndaauv haic mv baac ninh gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc doqc ndongc naaiv, mv baac mbuo buatc naaiv ninh gorngv mbuo buatc Yesu mingh njaaux wuov dauh mienh nyei maengc. Ninh gorngv mingh njoux wuov dauh mienh nyei maengc. Maaih hnoi mbuo buatc taux yiem naaiv Maako Sou, mbuo buatc yiem naaiv nyei da'betv zaang fih hnangv nyei. Mbuo buatc yiem maengx 26 yiemc mingh taux faah za'lengh wuov norm ziangh hoc, mbuo buatc Yesu hiuv duqv gorngv wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Mienh naaic maaih dauh mienh benx ninh nyei maengc naaic jaaix haic mv baac baamh mienh funx maiv ziqc zinh nyei maengc. Weic zuqc Yesu buatc norm dorngx, Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, mbuo nzuonx aqv, mbuo yiem naaiv daux gaux, ninh zunh doz mbuox naaiv gaux, mv baac mbuo oix zuqc nzuonx wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li mingh, mingh maaih dauh mienh yiem wuov, yie zuqc mingh njoux ninh nyei maengc cuotv. Yesu mbuox ninh sai-gorx mingh taux Gaa^li^li Mungv wuov buatc ninh gorngv maaih dauh mienh oc, ninh gorngv mv dauh mienh hnangv nor, mv dauh mienh se yiem wuov zouv-gemh hnangv. Ninh mbuo haaix zanc zorqv limc-limc ndoh jienv ninh, liuz maaih mienv yiem ninh sin. Hnoi-hnoi muonz-muonz se gorngv mienh jiex jauv fatv, ninh lorz ga'naaiv zoi ninh zoux haeqv mienh, mienh yaac qiex jiez, mienh yaac nzorng, mienh yaac mangc mv faaux mueic dauh ga'naaiv weic zuqc maaih mienh yiem, maaih mienv yiem ninh sin. Hnoi-hnoi mienh jiex jauv naaic wingc jauv, mienh hemx, mienh zoux doqc. Hnangv nor zoux bun dauh mienh mv maaih haaix nyungc yietc deix jaax-zinh. Laangz zong mienh youx haic diuh jauv, daaih daan youx laanh mienh, mv baac liemh diuh jauv mienh zungv youx nzengc, maiv maaih daaih yangh. Mv baac mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor Yesu korv-lienh taux mv laanh mienh. Yesu mbuox ninh sai-gorx, yie oix zuqc mingh njoux mv dauh mienh. Yesu mingh taux nyei ziangh hoc, mbuo buatc Yesu mingh taux nyei ziangh hoc, mienh camv mv yangh diuh jauv lauh aqv, weic zuqc maaih mv dauh mienh yiem jienv naaiv, maaih mienv yiem jienv ninh sin. Hnoi-hnoi yiem naaic heuc jiex mingh jiex daaih, haaix dauh yaac gamh nziex yaac nzorng yaac youx. Mv baac Yesu mingh taux nyei ziangh hoc, dauh mienh cuotv daaih hnangv nor gorngv, mv dauh mienh caux jienv maaih mienv yiem ninh sin cuotv daaih gorngv, yie hiuv duqv gorngv meih haaix dauh nyei, meih se Tin-Hungh nyei Dorn. Ih hnoi mv gaengh taux ziangh hoc meih daaih zoux hoic yie fai? Yesu nqoi nzuih gorngv, meih mv dauh Saadaan aah! Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh gorngv taux gorngv, yie nyei mbuox heuc Guanh. Yie nyei mbuox heuc Guanh weic zuqc maaih camv haic ziex dauh nyei mienv juangc jienv laanh mienh yiem. Hnangv nor ninh gorngv, yie nyei mbuox heuc Guanh. Ninh gorngv, Yesu aah! Yie hiuv duqv gorngv meih maaih hatc maaz. Meih ih hnoi daaih zoux yie mbuo, hoic yie mbuo fai? Se gorngv meih daaih zoux hoic yie mbuo, mietc yie mbuo, mv baac yie tov Yesu meih bun yie hnangv nor bieqc mv guanh dungz, bieqc mv guanh dungz oc, maaih 2000 dauh dungz. Bieqc mv guanh dungz. Yesu gorngv, sueih binc meih aqv, ei meih nyei waac meih mi'aqv. Liuz cingx daaih mv guanh mienv yiem mv dauh mienh nyei sin cuotv daaih bieqc deix dungz, ndortv njiec ndiev wuom daic nzengc. Hnangv nor cingx daaih mv dauh mienh longx daaih, longx daaih jiex sueiz jienv wuov. Yesu heuc ninh jiez sin daaih yietc norm laangz zong mienh cingx daaih zipv lorz lui-houx bun ninh zuqv, cingx daaih fioux ninh nzengc daaih. Mbuo hiuv duqv fai? Zinh ndaangc nyei ziangh hoc haaix dauh mangc zanc mangc ninh mv faaux mueic, jiex jauv mienh yaac nzorng, mienh yangh naaic mienh zungv maiv oix yangh diuh jauv. Mv baac Yesu buatc maaih jaax-zinh nyei, Yesu cingx mingh heuc. Mbuo hiuv duqv gorngv laanh mienh nyei jaax-zinh naaic zic duqv mbu'ziex. Mbuo gorngv taux beiv taux dungz nyei jauv, mbuo buatc 2000 dauh dungz. Mv deix mienv bieqc 2000 dauh dungz, hiuv ndortv ndiev wuom daic. Mv baac mbuo funx taux mv laanh mienh nyei jaax-zinh daaih beiv taux dungz nyei jaax-zinh naaic, mbu'ziex cin. Yietc dauh dungz mbuo funx 300 dollar. 2000 dauh dungz mbu'ziex dollar. Liuz hnangv nor mbuo cingx daaih haih mengh baeqc taux gorngv ndongc haaix camv nyungc. Yietc dauh dungz 300 dollar orqc, bun 2000 dauh dungz horpc 600000 dollar. Mbuo nyei jaax-zinh, mbuo gorngv taux norm janx, gorngv taux norm number naaiv, za'gengh camv haic. 2000 dauh dungz, yietc dauh 300 dollar, 2000 dauh dungz mbuo horpc mbu'ziex. Mbuo mangc buatc Yesu bun deix dungz daic, mv baac njoux cuotv laanh mienh. Njoux cuotv dauh zuqc mienv hoic nyei mienh. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo naaiv se funx number hnangv, mv baac zien-zien mbuo nyei maengc zungv gauh jaaix naaiv. Hnangv nor cingx bun cing mbuo mouz dauh Yesu mienh maaih jaax-zinh. Mv gunv mbuo haiz mbuo mv maaih jaax-zinh, mv baac Tin-Hungh funx mbuo maaih jaax-zinh. Mbuo se gorngv mbuo ganh hiuv duqv mbuo maaih jaax-zinh, mbuo mv zeiz la'guaih yiem. Mbuo yiem oix zuqc benx sung-sangv, yiem oix zuqc puix duqv zuqc Tin-Hungh oix mbuo yiem nyei mienh muoz-doic. Mbuo jaaix nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem horpc Tin-Hungh oix mbuo yiem nyei jauv, mbuo zoux horpc nyungc-nyungc dongh wuov, mbuo mv maaih jaax-zinh, mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh daaih. Mbuo yiem horpc Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Mbuo yiem weic puix Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz la'guaih yiem, mv zeiz la'guaih zaux mbuo nyei maengc jaaix nyei mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mangc yiemc Bide Sou. Mbuo mangc Bide Sou, mbuo buatc da'yietv zaang oc, mbuo mangc 18, 19 yiemc. Yiem naaiv 18, 19 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh gorngv, ninh maiv zeiz longc haih zinc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh, mv baac ninh longc jaaix nyei, jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se maiv waaic jiex fangx, yaac ninh gorngv maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Ziouv Yesu maaiz mbuo naaiv jaaix, weic zuqc Ziouv Yesu maaiz mbuo naaiv jaaix haic. Ninh buatc mbuo mouz dauh mienh maaih jaax-zinh, mienh muoz-doic. Hnangv mbuo buatc mv deix ih ziex hnoi naaiv, mbuo buatc maaih ziex norm deic-bung gorngv taux, maaih ziex norm deic-bung gorngv taux mbuo zuqc mbungh jienv, mbuo zuqc mbungh jienv mborqv jaax nyei jauv, weic zuqc lungh ndiev haih mborqv domh jaax da'faam nzunc jaax. Mbuo mouz dauh mienh mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv mbuo maaih jaax-zinh. Mbuo zuqc mouz dauh mbuo mbungh mbuo ganh nyei maengc. Mbungh mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih safety nyei nyungc, mv zuqc gamh nziex nyungc. Hnangv nor mbuo Yesu mienh, mbuo mouz dauh mienh zuqc ndortv liuc leiz mbuo ganh. Mbuo maiv zeiz la'guaih yiem, mv zeiz la'guaih zaux mbuo nyei maengc mingh hinc mbienx, dorh mbuo nyei maengc mingh tiuv dongh mv maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv. Dongh deix naaiv Yesu zuoqc mbuo naaiv weic zuqc jaaix haic. Jangx mbuo gorngv taux mv dauh mienh naaiv, Yesu laengz bun mv deix 2000 dauh dungz daic div yietc laanh mienh duqv cuotv zingx maengc. Hnangv nor mv baac ninh mv zeiz gorngv deix dungz daic haih div duqv mbuo, se maiv zeiz hnangv nor. Mv baac Ziouv Yesu hatc mv deix mienv cuotv mingh, deix mienv bieqc mv deix dungz, liemh mv deix dungz yaac zuqc daic. Mv deix mienv yaac daic nzengc. Haaix zanc nor mv baac mv dauh mienh Ziouv Yesu njoux ninh cuotv daaih. Haaix zanc nor mbuo zorqv mbuo nyei yietc zungv yiem naaiv baamh gen nyei sienx Yesu mienh maaih ziangh hoc mbuo hnamv mv deix jauv bun dungz fai bun daic nzengc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih duqv longx. Aamen nyei fai? Bun mbuo haih maaih jaax-zinh. Mbu'ziex baeqv dollar mbuo mv hiuv, mv baac maaih dauh mienh daaih funx jaax-zinh. Ninh mbuo funx yietc laanh laanh mienh nyei jaax-zinh, mv baac yie mv duqv daaih gorngv bun mbuo muangx. Ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei yietc norm nqorngv-famv maaih mbu'ziex jaax-zinh. Aeqv, mbuo nyei m'zing yietc norm m'zing maaih ziex norm jaax-zinh, norm jaax maaih mbu'ziex norm jaax-zinh, yietc zungv funx nzengc yietc norm body naaic, horpc zuqc mbu'ziex norm jaax-zinh ninh funx cuotv nzengc daaih. Mbuo horpc zuqc mbu'ziex laengz go 2000 dollar hnangv. Mv jaaix ndongc haaix. Mv baac Ziouv Yesu maaiz mbuo naaic gauh jaaix jiex naaic. Ziouv Yesu maaiz mbuo longc mv zeiz jiem fai nyaanh, mv baac Ziouv longc Ziouv Yesu nyei nziaamv, Tin-Hungh nyei nziaamv maaiz mbuo mouz dauh mienh maaih jaax-zinh nyei, mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor haih jienv taux bun mbuo, mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv, Yesu gorngv, maaih haaix nyungc haih tiuv duqv mbuo nyei ziangh maengc nzuonx? Se gorngv mbuo mingh dorngc mingh nyungc, se gorngv mbuo guangc mbuo nyei maengc mingh nor, ziangh hoc maaih haaix nyungc maaih jaax-zinh tiuv duqv mbuo maengc nzuonx, mienh muoz-doic? Mv maaih. Mv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv mbuo maengc nzuonx, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maengc jaaix nyei, mbuo yiem nyei jauv bun maaih jaax-zinh. Mbuo nyei maengc mbuo mv la'guaih tiuv duqv dieh nyungc. Hnangv ih zanc nor yiem naaiv mbuo buatc Maako Sou fih hnangv nyei da'betv zaang wuov 37 wuov yiemc ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Maaih haaix nyungc, mbuo mienh muoz-doic? Se gorngv mbuo nyei maengc ndongc naaiv jaaix nyungc, se gorngv mbuo guangc mingh nyungc, maaih haaix nyungc haih zic duqv mbuo nyei maengc? Gunv mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei nyungc-nyungc, mv baac mbuo guangc mbuo nyei ziangh maengc gengh maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv naaiv haih jiex siouc jiex nzingx, haih waaic nyei, janx-zaqc haih nimc nyei, mienh muoz-doic. Yaac Wuov mv haih duqv dunh yunh nyei maengc. Mv baac mv gunv yie buatc hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc, maaih deix ziangh hoc kuv diuc zuiz taux mienh muoz-doic. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo zorqv Tin-Hungh mingh tiuv taux baamh gen nyei ga'naaiv. Maaih deix oc, mbuo dorng jaa, maaih deix mbuo dorng jaa taux mbuo maiv sienx nyei mienh. Maaih deix mbuo za'naaic dorh mbuo nyei maengc mingh tiuv mi'aqv. Maaih deix mbuo sienx jienv Tin-Hungh, mv baac dorh mbuo nyei maengc mingh tiuv dieh nyungc mi'aqv. Za'naaic guangc Tin-Hungh yaac maaih. Hnangv nor weic zuqc mbuo mv sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih jaax-zinh, mbuo ziouc dorh mingh tiuv guangc aqv. Mienh muoz-doic, mv gunv maaih haaix nyungc fai, mbuo zuqc jangx jienv mbuo gorngv mbuo Yesu mienh naaiv, Tin-Hungh maaiz nyei, maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo zuqc siou jienv, mbuo mv duqv mingh tiuv dieh nyungc. Hnangv nor se gorngv mbuo guangc mingh mbuo nyei maengc nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz fai, maaih haaix nyungc dorh mbuo mingh tiuv duqv nzuonx fai? Mv baac ninh gorngv taux Yesu mienh aah, maaih deix mienh oc, maiv hiuv duqv Yesu maaiz mbuo nyei jaax-zinh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu maaiz mbuo nyei jaax-zinh hnangv haaix nor maaiz, ndongc haaix jaaix fai hnangv nor mv hiuv oc. Se gorngv hiuv duqv nor, mbuo maiv dorh mbuo nyei ziangh maengc zaaux hin mbienc. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo yiem sung-sangv nyei, mbuo Yesu mienh ninh gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh jienv naaiv norm maengc maiv zeiz ganh nyei maengc aqv. Mbuo ziangh naaiv mv zeiz mbuo ganh nyei maengc, weic zuqc Ziouv Yesu njoux mbuo cuotv daaih, mienh muoz-doic. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc naaiv kouv oc, mv baac Ziouv Yesu se gorngv meih ndongc haaix kouv yaac baac, Ziouv Yesu buatc meih kouv nyei. Ziouv Yesu seix mingh njoux meih. Ziouv Yesu mingh dorh meih cuotv daaih. Mbuo cingx daaih hnangv nor yiem duqv jiex hnoi jiex muonz. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo yiem duqv jiex hnoi jiex muonz se mbuo bangc kaux Ziouv Yesu, cingx daaih mbuo yiem duqv jiex hnoi jiex muonz. Ziouv Yesu korv-lienh taux mbuo mouz dauh mienh. Mv daaih daan korv-lienh, mv baac ninh buatc mbuo maaih jaax-zinh taux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh mv daan buatc mbuo maaih jaax-zinh yiem naaiv baamh gen, mv baac Ziouv Yesu buatc mbuo maaih jaax-zinh bieqc tin-dorngh guoqv nyei buonc. Yesu mienh, Yesu mienh jaaix se weic zuqc Tin-Hungh maaiz mbuo bieqc tin-dorngh guoqv naaiv mv norm ziangh hoc. Hnangv yie jangx zuqc, wuov zanc njoux jien gorngv joux waac, gorngv, maaih dauh mienh yiem jiex sunx, ninh gorngv, dauh gorngv nza'heix yie mbuo mv duqv mingh oc, dongh ninh mbuo zoux baeng, zoux baeng maaih mengh, maaih sou zoux baeng nyei mienh daaih oc, daaih, daaih. Mv baac maaih dauh mienh gorngv mbuo nziex maiv haih duqv mingh haah. Maaih dauh mienh dau gorngv, mbuo naaiv ziangh duqv ndongc naaiv nzueic, ndongc naaiv maaih jaax-zinh, mbuo haaix nor mv duqv mingh laah? Mbuo mouz dauh mienh naaiv, daaih norm deic-bung mv baac mbuo kungx hnamv taux gorngv mbuo maaih jaax-zinh mbuo cingx daaih duqv daaih naaiv. Mbuo mienh muoz-doic, mv baac mbuo buatc duqv i norm อาทิตย์ jiex daaih, ninh fungx Janx-Fei-Miuh daauh buonc nzuonx Janx-Laauv deic-bung. Taux naaiv fungx nzuonx mi'aqv. Hnangv haaix nor mienh muoz-doic, maaih jaax-zinh nyei mv baac zuqc fungx nzuonx, tiuv fungx nzuonx mi'aqv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo duqv jienv Tin-Hungh nyei buonc, duqv jienv tin-guoqv nyei buonc, mbuo mv fungx nzuonx naaiv baamh gen aqv. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv naaiv maaih jaax-zinh. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maaih jaax-zinh, mbuo yiem longx nyei, weic bun Tin-Hungh nyei buonc mbuo duqv zipv taux Tin-Hungh ceix fuqv nyei guoqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic jienv nyei, mbuo buatc Hipv^lu Sou, mbuo buatc Hipv^lu Sou yaac yiem 11 zaang oc, mbuo buatc dongh yiemc Ging-Sou yiem 24 mingh taux 26. Yiem naaiv ninh gorngv, mbuo buatc zinh ndaangc Mose nyei gouv naaiv, mbuo mienh muoz-doic, Mose nyei gouv, wuov zanc Mose cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, hungh maac, Faalo nyei hungh sieqv mingh nzaaux sin wuov, mingh zorqv duqv, zuotc duqv Mose wuov nzangc-bouc daaih. Liuz ninh dorh mingh goux longx nyei, ninh goux jienv longx nyei. Nyei hnoi ninh yungz daaih, ninh bun mingh ndau doqc sou. Doqc sou nyei hnoi hnangv nor ninh mbuo yietc zungv hoqc ndau zoux hungh nyei leiz, zoux hungh nyei mengh, mingh naaic horqc dorngh hoqc weic zoux jiem zoux fouv, zoux hungh diex nyei leiz, Ging-Sou mv baac hoqc ziangx, Mose hoqc ziangx aqv. Hoqc ziangx se gorngv ninh haaix zanc ninh nyei ong, ninh nyei ong dingh, ninh daaih duqv zoux hungh gunv I^yipv Deic-Bung, duqv ih zanc nor I^yipv naaiv. Mv baac hnangv nor, ninh mangc liuz se gorngv caux tengx I^yipv hungh sieqv naaiv, yiem naaiv hungh weic nqa'haav hingv ninh duqv zoux hungh, ninh buatc maiv puix nyungc. Ninh buatc mv puix weic zuqc baamh gen nyei hungh caux yiem tin-dorngh guoqv. Naaiv ninh buatc gengh lengc duqv go haic. Ninh cingx daaih laengz mv laengz zoux hungh. Ninh cingx daaih biaux cuotv I^yipv Deic-Bung mingh, yiem ganh norm deic-bung, yiem wuov taux tengx dauh ong dorng jaa benx sieqv laangh. Yiem wuov nqa'haav se Tin-Hungh aengx dorh ninh nzuonx daaih zuoqc I^saa^laa^en Janx cuotv yiem I^yipv Deic-Bung. Hnangv nor mbuo buatc dongh mv deix Ging-Sou ninh gorngv taux. Mbuo mangc yiem 24. Ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv, weic Mose maaih sienx fim, ninh hlo daaih wuov zanc ninh maiv ndaam mengh zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn. Ninh nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx zuqc siouc kouv, funx se gauh longx duqv ninh caamx baav zuiz nyei njien-youh. Ninh gorngv, ninh funx weic Giduc diev nyei, ninh gorngv diev nyaiv nyei oc, wuov gauh zic I^yipv Deic-Bung jaaix nyei zinh zoih, weic zuqc ninh hnamv taux nqa'haav hingv oix duqv nyei zingh nyeic. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor naaiv, Mose ninh mangc duqv buatc, ninh hnamv duqv tong gorngv nqa'haav hingv nyei jaax-zinh duqv ndongc haaix longx. Ih zanc naaiv zoux hungh, hnamv mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic gorngv, O, ih hnoi mbuo mv guanh mienh naaiv, mbuo haaix dauh oix zoux vice president ni? Dongh naaiv Donald Trump nyei vice president mbuo haaix dauh eix duqv? Se gorngv mbuo eix duqv, mbuo ziouc duqv ih zanc. Yie hnamv daaih mbuo maaih camv dauh nyei naaiv sung buoz gorngv, Yie oix nyei oc, yie oix zoux nyei nyungc. Yie oix zoux vice president, Donald Trump nyei vice president. Hnamv mbuo oix haic. Mv baac maaih deix corc mv oix weic zuqc zoux vice president naaiv baamh gen naaiv duqv caamx baav nyei njien-youh mienh taaih. Mv baac se gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh guoqv, gauh longx jiex meih zoux baamh gen nyei hungh. Mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo sienx wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv bun haaix nyungc daaih tiuv taux mbuo nyei sienx Yesu norm mengh cuotv ninh. Mbuo buatc Mose maaih nyungc sienx fim. Mbuo mouz dauh mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc maaih Mose nyei sienx fim. Mbuo mv dorh mingh tiuv taux haaix nyungc, mv baac mbuo zuotc Mose nyei sienx fim. Gunv baamh gen nyei maaih haaix nyungc daaih tiuv taux mbuo nyei maengc fai? Mbuo maiv laengz oc, mbuo mv laengz. Mbuo weic zuqc mv laengz weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv naaic mbuo duqv gauh longx jiex. Se laengz zingh mbuo buatc hnangv yie mbuo วันเสาร์ naaiv. Ih zanc yie mbuo norm-norm วันเสาร์ yie mbuo maaih doqc Ging-Sou. Maaih biaa juqv dauh m'jangc dorn aengx caux jienv m'sieqv dorn camv nyei. Yie laengz zingh hnangv jaa yie mbuo deix baeqv nor laengz zingh taux deix m'sieqv dorn baac mbuo buatc deix m'sieqv dorn se maaih jaax-zinh haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. M'jangc dorn nyei maaih jaax-zinh oc, yietc zungv juangc jienv naaiv. Mbuo buatc gorngv taux mv deix jauv mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Mbuo Yesu mienh naaiv yietc zungv mbuo zuqc mengh baeqc taux gorngv mbuo nyei jaax-zinh naaiv ndongc haaix hlo. Mv zeiz mbuo ganh maaih jaax-zinh, mv baac Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih jaax-zinh weic Ziouv Yesu maaiz mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo haiz maiv maaih banh zeic zoux nyungc, mv baac mbuo weic Tin-Hungh mbuo maaih banh zeic nyei mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo maaih banh zeic sienx Yesu naaiv benx mbuo nyei banh zeic cuotv daaih. Hnangv nor mbuo mangc yiemc Singx Nzung Sou, mbuo mangc gaax Singx Nzung Sou hnangv haaix nor gorngv taux yiem 49 oc, ninh gorngv 49 wuov zaang da'betv yiemc ninh gorngv, weic zuqc yietc, ninh gorngv, weic duqv yietc, ninh gorngv, weic zuqc yietc diuh maengc se jaaix haic bun mbu'ziex yaac maiv haih gaux. Ninh gorngv, mbuo nyei maengc naaiv jaaix, naaiv yietc diuh maengc naaiv jaaix haic bun mbu'ziex yaac, zien-zien mbuo mienh waac bun mbu'ziex yaac maiv zic. Maiv zic weic zuqc mbuo yietc zungv nyei maengc ninh gorngv mv duqv nyungc. Mv baac jaaix mbuo Yesu maengc, mienh nyei maengc maaiz nyei jauv naaic jaaix haic, bun mbu'ziex yaac zic mv duqv tiuv nyungc. Mbuo weic zuqc mbuo nyei maengc jaaix nyei mienh muoz-doic, mbuo mangc Fi^lipv^poi Sou, mbuo buatc yiem da'faam zaang yiem da'cietv mingh ninh gorngv, yiem da'cietv mingh ninh gorngv, mv baac zinh ndaangc yie funx zic zinh nyei, ih zanc yie funx weic Giduc maiv zic zinh aqv. Ninh gorngv, maiv daan naaiv, yietc zungv nyungc-nyungc se maiv, ninh gorngv maiv zic zinh, weic zuqc yietc zungv gauh jaaix jiex nyei, jaaix jiex wuov nyungc se, ninh gorngv jaaix jiex wuov nyungc se Gauh jaaix jiex wuov nyungc se yie hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc Yesu. Yie guangc nzengc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic zuqc Giduc. Ninh gorngv, Baulo gorngv zinh ndaangc yie mv hiuv duqv Yesu benx nyei ziangh hoc, yie gengh funx baamh gen nyei ga'naaiv jaaix haic, maaih jaax-zinh haic. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc fih hnangv nyei. Ih zanc mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax, yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo haaix dauh gorngv nyaanh mv jaaix? Mbuo buatc naaiv ih zanc mbuo ganh cuotv nyungc siang-nyaanh. Yiem naaiv deic-bung nyungc siang-nyaanh aqv, weic zuqc ih zanc cuotv kaux camv haic. Ninh gorngv, maiv zeiz gorngv mv nyungc nyaanh aqv, wuov hnangv haaix nor maaih jaax-zinh ndongc haaix. Mv zeiz, mv zeiz maaih jaax-zinh ndongc haaix, mv baac weic zuqc siang-nyaanh cuotv daaih. Siang-nyaanh ganh norm mbuox, cuotv daaih nyei ziangh hoc haaix dauh yaac bun jaax-zinh, bun jaax-zinh. Camv jienv faaux norm nyungc nyaanh naaiv liemh zeih liemh zeih jaaix faaux, yaac mv zeiz ih zanc naaiv nyaanh zeiv Janx-Aa^me^li^gaa dollar, mv baac dongh nyungc nyaanh naaiv jaaix haic yiem naaiv deic-bung zoux. Hnangv nor daaih ziex norm deic-bung liemh zeih bun nyungc nyaanh maaih jaax-zinh daaih. Ih zanc nyungc nyaanh maaih jaax-zinh daaih, nyaanh dollar ndortv deix. Mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor, mbuo buatc hnangv ih zanc nor, mbuo buatc Ziouv Yesu ninh gorngv taux Baulo fiev fienx bun Fi^lipv^poi nyei jiu-baang, ninh gorngv, yie zinh ndaangc naaiv yie mv hiuv duqv Yesu nyei ziangh hoc, yie buatc dongh deix zinh zoih naaiv nyungc-nyungc buatc jaaix, gorngv fungc buatc zinh nyaanh yaac jaaix, buatc zoux saeng-eix nyei jauv yaac jaaix, mengh hoc yaac jaaix, haaix nyungc yaac jaaix nzengc yiem nyei maengc mi'aqv. Yangh yie duqv zipv sienx jienv Yesu daaih dongh mv deix jauv yie buatc mv zic zinh aqv. Yie buatc funx benx ga'naaiv-guangc mi'aqv. Yie buatc nyungc-nyungc naaic dongh zinh ndaangc yie buatc maaih jaax-zinh nyei, yie buatc mv maaih aqv. Ih zanc nyungc mbuo mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor? Mbuo ih zanc mbuo sienx jienv Yesu, mbuo buatc mbuo sienx Yesu maaih jaax-zinh nyei fai mv maaih? Mbuo zuqc hnangv Baulo gorngv nor, yangh yie hiuv longx Yesu nyei ziangh hoc, yie buatc baamh gen nyei jauv mv maaih haaix nyungc jaax-zinh ndongc haaix. Mienh muoz-doic, buatc mv maaih jaax-zinh ndongc haaix. Mbuo buatc se gorngv meih buatc Yesu maaih jaax-zinh nor, baamh gen nyei jauv meih buatc camv yaac buatc mv maaih jaax-zinh ndongc haaix. Se gorngv meih buatc baamh gen nyei jauv maaih jaax-zinh nor, Yesu mv bung meih yaac mv maaih jaax-zinh ndongc haaix. Mbuo maiv haih ndiangx fih mbaengc, mienh muoz-doic. Mv baac ndongc haaix zuqc maaih nyungc ga'aiv. Yesu maaih jaax-zinh, baamh gen mv bung nor mv maaih jaax-zinh aqv. Se gorngv mbuo nyei baamh gen mv maaih jaax-zinh nor, Yesu mv bung mbuo maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, dongh deix Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Yesu nyei waac oix naaic taux mbuo mouz dauh Yesu mienh, mbuo duqv nzengc lungh ndiev, mv baac zuqc guangc ziangh maengc maaih haaix nyungc eix leiz nyei fai? Hnangv nor mbuo hnamv taux, mbuo maiv haih dorh haaix nyungc mingh tiuv taux mbuo nyei ziangh maengc nzuonx oc. Maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv, lingh wuonh nyei ziangh maengc se jaaix haic, maiv dungx dorh mingh tiuv taux haaix nyungc. Da'nyeic joux waac ninh gorngv baamh gen nyei mengh hoc fai, ninh gorngv zinh nyaanh fai, tiuv maiv duqv mbuo tin-dorngh guoqv nyei guoqv. Maiv tiuv duqv zinh nyaanh fai mengh hoc fai oc. Mbuo buatc hnangv nor. Da'faam joux ninh gorngv baamh gen nyei wuov njien-youh maiv fungc beiv taux Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Baamh gen maaih deix ziangh hoc mbuo kungx zoux njien-youh normh nyitc nyei, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, mbuo buatc ndeic-faaux ndeic-njiec, mv baac mv deix jauv naaiv maiv haih dorh mingh beiv duqv Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic, mbuo jangx jienv, mbuo mv dorh mbuo nyei ziangh maengc tiuv haaix nyungc aqv. Mbuo nanv wuonv mbuo nyei Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, gunv mbuo zoux gong fai, yiem biauv fai, yiem haaix, mbuo bun Tin-Hungh maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Diex naaiv hitv mbuo zoux buangh jiex.